Way birayê min ê delalî, ewro ma yê Çermug de, Çermug de Diyarbekirî de. Ya ewro jû waya ma dukanê akardo. Evet, Şen Künefe Kahvaltı Salonu. Evet, no dewla Musayan ra qeçekandê xo ya pîya, tiya jû dukanê akardo, ma hele biwinime. Dukanê ci senîn o? He. He. Bira xweş bo. Xeyr mîyan bê. Cayê şima xeyrlî bo. Sağ olasın, Allah razı olsun. Ha, bê ma bên bo zerre. Evet. Dukanê warda ma xeyrlî bo. Ma bonî bakalım yo. He. Bira quwet bo. Xeyr mîyan bê. Ti nika çi kar kenê? Çi? Çiçî? Künefe. Künefe. Evet. Künefe, evet. Hasır künefe. Şima pekî tiya kotî caw, kamcî suka? Tiya Çermûga. Çermûga. Çermûga ti vanê bûka, hem çala hem jî kera. Evet. La ne ma rê bena, ne hukmatî rê bena. Amnan înşallah ti wa nêqezînê nê qisey, vê aşim sîne û masey. Şima çend mengî yo tîya akardo bira? Ma no çar mengî yo akardo. Çar mengî yo akardo. Namê to xeyr? Ayetullah. Ayetullah. Pekî şima nîno wina virazenê muşterî, şima heta kî ci şenê berê? Servîsa şima esta? Telefonê şima esto? Evet. Tamam, şima milet cayê şima zana, telefon kena, şima ci rê benê, ha? Aynen, winî yo. Tamam, rind o. Pekî eno künefe wina, eno servîs, evet, çend quruşî yo? Vajo ke. No 20 kağıt o. O 20 kağıt o, evet, tamam. O bîn, o jî pêro eynî? Nê, girdê ci esto. Ha. Girda ci esta 30 kağıt a. 30 kağıt a. Fıstıklı ma virazen, cevizli virazen. Tamam. Kanî çeşit var ise virazenê. Virazen yani. Tabî tiya muşterî hem tiya jî nişenê ro wenê ne ke? Tabî. He, mesela tiya embazê niştê ro. Merheba. Merheba. Namê to xeyr bira? Xeyrî. Xeyrî. Şima çiçî wardo ewro? Ma ewro ma normal künefe virazî. O do virazo. He. Şima bûrê. Künefe, he, sermale. Künefeyê ci weş o. Ti çi kar kenê bira Xeyrî? Ma şimdi bazı manada asmêrî birnay. Asmêrî birnay? Evet. Altın amane de, evet, ama şimdi Ya şima kolî birnê. Evet, kolî birnay. Kolî birnê, qefilîyenê se, benê veyşan, yê tiya künefe wenê. Ama tiya jû çî daha esto, ma bonim zere. Ew xey jû waya mi tiya nano pir virazena. Ma hiç bibînim. Aslında, ya, êganê bu, ya, maya to ya. Ha. Maya to ya, ana ya se kena nika? A, nanê pir virazena. Nanê pir virazena. Nameyê çiçî yo? Nanê pir, qatmey, gözleme. Tamam, ma bonîme hele. Wayem quwet bo to rê. Xeyr ame, xeyr mîyan bê. Namê to xeyr waya mi? Namê mi Qedrîya ya. Qedrîya. He. Ti kam dewre ya esta? He, Musaya ra ya. Musaya ra ya. He. Asıl ma û pîyê to jî Musaya ra yoksa? Ma û pîyê mi Nişnîg ra. Nişnîg ra ya. He. Musaya. He, Musaya. Xeyrlî bo. To tiya akardo. Sağ olasın abi. Qeç û qulê xo ra ti yardım kena, he. Peki, ti kardê xo ra memnun a? He. He. Alver senîn o, hewl o? Hewl o, hewl o, îdare keno Allahî. He. Peki, tiya dukanê şima yoksa şima îcar kardo? He, ma îcar kardo. Îcar kardo. He. Peki sera ci çend lira? Heşt a. 8 milyarî sera ci. He. He. Ya, kar vejîyosa herhalde bol nîya, ne ke? Vejîyosa îdare keno, înşallah rind o. He. Peki eno wina şima çend quruşe danê? Na hîrê û nîma. Hîrê û nîma. Vallahi ercan a gerçekten, hakikaten. He, hîrê û nîma. Ez qeçikandê xo rê nûwa tebe tiya ra bigirî. Başka ca mi dîyo poş xatîye danê. No herhalde corê ser. Ma hîrê û nîma. Rind o. Peki, gure servîsa şima esta, şima heta keye şenê ci rê berê? He, ma ci rê. Lajek. He, lajek. He, motor. He. Eno lajek, tamam. Ti motosiklete benê çi? Benê keyandê ci. Ha. Telefonê şima çend o? Hala telefonê xo var. 0535 He. 320 He. 84 21. He. Etya hem künefe hem jî şima nano pir viraze. Nano pir viraze hem tost viraze. Qatmey, tost, tamam. Senin müşteri hewl ê? Ya, tamam. Ha, tamam, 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 tamam. Evet. Waya tu rind a, aslında waya mi ê cenîyanê bînan rê jî örnek a. Nanê xo vejena, giroyena. Xeylî bi. O jew zamayê tu, jew lajê tu, ne tiya giroyena? Zamayê mi, jew lajê mi. He. Ma xurbiya. He. Peki, amo dewa şima mi veyve ant kamera, tu dî? He. Tu vîrîyeno, ha, ha. He, tamam. Veyve vistewre, lajê vistewre. Tamam. Ha, ma winî zere jî, tamam. Hı hı. Evet, denê müşterî bî bolî. Hı hı. Hı hı, tamam. Şima xeyr amê. Bira, namê to xeyr? Namê mi Uğur. Umut. Uğur. Uğur. Ti kam dew ra yê? Ez Musaya ra ya. Musaya ra, çimanê mi ser. Peki tiya, ti jî esnaf ê? Nê, ez esnaf nîya. Esnaf nîya. Ti çi kar kenê? Dewizir. Ma çiftlik o işte, ma heywan meywan, erdana uğraşma. Dewizir ya? He, dewizir. Heywan para keno, senîn o durum? Nê, emser wulay durumê ci rind nîyo. Rind nîyo. Yem simer vay o, senîn o? Ya wulay yem jî simer jî qe nêerîyeno. Simer bîyo çend? Bîyo vay herhalde. Simer 800 kaxit o, 900 kaxit o. He. To newe çiçî va? Mi newe qatmey vatê. He, nano pir. Ti nano pir burê. He. He. He, afiyet bo. Allah to ra razî bo. Şima nê dukanê memnun ê? Weş o? He, ma memnun ê. Allah to ra razî bo. Weş ayseno, mi pak o. Hı hı. Tamam. Hı. Merhaba. Ewro alver senî bi embazê mi? Warê, warê. Ano, tabi, tabi, şima newa bîya, cade şima jî weş o ama. Yo cade memur qismê nîşan rone ke bol tiya. Memur qismî ya ziyade bana. Hastahanî şino diye. He. He. Hastahane diyorsun, ha. Na raya hastahanî ya bîya mi. Peki namê nê cadî çiçî yo? Fatih Sultan Mehmet Caddesi. Fatih Sultan Mehmet Caddesi. He, no cade mi vîr yeno verê 30 serr newe abîyabi. Ez no qarşî niştîbî, nê bandê Rutancan de. O çax Şêx Mehmed Emîn bi ey tiya bîney newe viraştî. Tek o çax tiya di tenî bîney bî. Ama bîyo şen nika. Peki, şima müşterî tiya jî şenê burê, neke nanê xo? Tiya jî şenê burê. Şima benê keyan de jî? Ma benê keya jî. He. Kotî vanê ma benê burê. Benê ca. Peki, qe dewara jî sipariş esto? Dewara newe çinî yo. Ama bazı beno hanî. He. Biwazê şima şenê berê. Tabii. Tamam. Ha, peki, xeyrlî bo. Şima şenê daha başka tawa vajê. Tamam. Tamam. Allah xeyrlî kiro. Meşermayno.